Tēnā rā koutou i tēnei aʻiaʻi, ha, ka mihi ka tika ki a koutou kua ono mai ki te mātakitaki ā, ki tēnei o ngā pāpāotanga mataora ā, mai i te korimako o Taranaki. Ā, ko ahau ko Tamsin Pue e whakapāho atu nei, e mihi kau atu ana ki a koutou i tēnei aʻiaʻi e te whānau, ā, i te mutunga o tēnei marama o Noema. E mihi ana ka tika ki tēnā, ki tēnā o koutou, ka tangi ia oki o tātou mate o te wā, ā, te rongo oki ko tētehi o ngā waeine kua riro o te iwi o Ngāti Mariwharanui, arā ko Pare tērā. Ā, tēnei rā ko te tuku i ngā, ā, i te tangi i ngā waka, i ngā whakaaro nui ki a ia me tōna whānau, ā, ki Waikato i tēnei wā. Heoi anō ko rātou ki rātou, ā, ko tātou, ā, ngā waihotanga o rātou mā ki tātou, Tātou e ngana nei ki te waka kīkī ngā wā wārua, ā, tēnei te mihi atu ki a koutou katoa. Ā, ko te take, ā, kua waka ora mai i tēnei, ā, me kī, hōtaka i tēnei a ia, i te waka mōhio atu ki koutou tētehi kaupapa hou, ā, ka rewa mai. Nō reira, ka karanga atu, ka tikina atu e au aku manuwhiri tūārangi, ā, kua tae mai ki te kōrero ki koutou. Kāre au mō te wāki atu o rāua, ā, pāranga whakapapa, Engari ko tāku, te whakaatu atu i a rāua ki koutou, kia kite mai koutou e te iwi i ēnei tokorua kua hono mai ki te kōrero ki koutou i tēnei aʻiaʻi. Nō reira, kei konei ko tētehi o ngā uri o Te Arawa waka o Mātaatua, ko tōna ingoa ko Roihana Nuri, rāua tahi ko Te Aroha kua hono mai ki te kōrero ki koutou mō tētehi kaupapa papai rawa atu. Kāre au mō te wā ki atu hea tēnei kaupapa taihoa ake te wā, engari te tuatahi ka mihi ka tika ki a kōrua, tēnā kōrua. Tēnā koe, kia ora Tam, kia ora, kia ora tātou. Kia ora Roihana, ka tika kia tuku te wā ki a koe i te tuatahi te waka mōhio atu ki te whānau, ki te iwi o Pāranga Whakapapa, pepeatanga kōrero rānei. Oh, kia ora, otirā tēnā koutou, Taranaki whānui, uh, Taranaki maunga, uh, ko Roihana Nuri tōku ingoa, uh, ko Te Arawa, ko Mātaatua ōku waka. Um, hika, me whakahua pea i te rārangi roa o aku iwi. Ah, okay. Ki te taha o Te Arawa, uh, ko ōku iwi, ko uh, Ngāti Pikiao, uh, ko Ngāti Tarāwhai, ko Ngāti Mākino, ko Tūhourangi Ngāti Wāhiao, uh, ko Ngāti Whakaue anō hoki, um, Ki te taha o taku waka o Mātaatua, ko Ngāti Awa te iwi, ā, ko Ngāi Tūhoe, ko Te Whakatōhea, ā, ko Te Whānau-a-Apanui. Nā reira, ā, ka nui rawa ā, taku koa, kei konei au ki runga i tēnei pāho mataora, ā, ki runga o te reo, ā, o te reo irirangi o Te Korimako. Nā reira, Tam, e mihi ana ki a koe, otirā te aroha e mihi ana ki a koe, ā, kātahi ā, te pāhotanga mataora ko tēnei. Nā reira, āe, ā, nōku te whiwhi me te hōnore kia noho mai ki tā kōrua taha i tēnei ahiahi pō rawa, pai rawa atu. He pēnei te āhua o te rangi ki Taranaki, ki Rotorua nei, āhua kāpuapua, engari kei konei kē te āhua kahurangi anō hoki, ā, paku kāpuapua nei. Nā reira, tēnā koutou. Tēnā koe Roihana, ngā mihi nui ki a koe. ka tukuna atu a Te Aroha i āianei, ka tuku te wā ki a koe, my darling. Tēnā koutou e te iti, e te raʻi, e te katoa koutou ku ono mai ki tēnei o ngā pāpāotanga matua, ā, mā runga tonu i tā tātou pou irirangi reo Māori, te wārangi pukamata a Te Korimako o Taranaki. E mihi ana ki a koutou katoa, ā, tautoko pū ana ngā tangi ki ngā mate tāruru nui o te wā e rere koutou, ā, taka ia te ara namuroa kia pae nui, kia pae roa, kia iwi nui o te pō e rere koutou. Hoki mai ki a tātou e pae nei, e, tēnā koutou, tātou tahi. Ā, hei whakautu i te pātai, ā, ka wai te ia tonu o ngā kōrero o taku pāpā tonu a Roi ana, ā, kia tīkina ake ko aku waka tonu hei whakahua mai i te tā ki au. Tonu ai. Tērā koe. Ā, ko, ko Tokomaru waka tēnei ki te taha taku ūkaipō, ko Aotea waka, ka mutu ki Tainui waka, ā, ko ōna iwi o konā, ā, ko Ngāti Maruwaranui, ko Te Āti Awa, ko Ngāti Ruanui, ā, tēnei a Te Mihi nei. Ka rere ki te tā, ki te ure tārewa, ki te tā ki taku matua, ā, ko Paʻi Tonoa te waka, ko Mātaatua tonu te waka, ka rere atu ki a Tākitimu waka, ā, ka kapi ake ki Aotea waka, ko ōna iwi o konā, ā, ko Ngā Rauru Kītai, ko Ngāti Ruanui, ko Ngā Ruainerangi, tatū atu, ā, ki a Ngāti Awa, Ka mutu ki Ngāti Kahungunu, tēnei a Te Aroha Broughton Pue. Mihi kau ana ki a koutou katoa i tēnei rangi ātaahua oki i konei Taranaki roi ana, ā, ahakoa ngā kāpuapua, ā, e, e wita tonu mai ana a Tama-nui-te-rā, nō reira, ko, he tou pai, e tau ana ngā i'i o Tama-nui-te-rā ki runga i tā tātou kaupapa, ā, tēnā koe, otirā tēnā tātou. Kia ora tēnā. Kia ora, tēnā koe, tēnā kōrua. Uh, I tēnei aʻiaʻi, he kaupapa ātaahua rirerere kātahi anō rā ka rewa. Arā, uh, i te rangi tonu nei, i tēnei wā tonu, ka tuku au i te wā ki kōrua, uh, ki te waka mōio atu ki te iwi, he ārawa tēnei manu kārere. Ā, nō mm. reira, ā, ko te pātai tuatahi ka tuku ki a koe e roe ana. Ā, kua roa noa koe e mahi ana ki tēnei ao kawe pūrongo, ā, ki te ao pāpāho me kī. Ā, nō reira, e a ia te ua o te tāuri ki te whakarite i tēnei kura hou, me kī, tēnei kura whakangungu. Ā, ka tuku au te, te wā ki a koe ki te whakamōhio atu ki te iwi, he aha rawa tēnei kura. Kia ora, uh, kia ora Tam. Well, he maha kē oku whakaaro, nō te mea me tīmata pea au te tīmatanga o taku uh, hīkoi i tēnei, i tēnei ao, otirā i tēnei rāngai. Ka whakangungua au ki Taranaki, uh, ka whakawhiwhia ki au uh, i taku Diploma in Journalism uh, ki Taranaki Polytech i, i, te, i, i ngā tau 20 uh, ko pahure ake nei. Kia kare au hiahia kia whāki ake, atu he ā taku pakeke heoi anō. Ā, 20 tau au, rahi ake i te 20 tau, e mahi ana ki te, ki te rāngai ā, kawe pūrongo. Nā reira, kua tae pea ki te wā ā, ki te poipoi, ki te manaaki i te reanga hou, otirā i te reanga ka ara ake, ā, kia riro i a rātou ēnei pūkenga ā, ki te hāpai ake i ngā kaupapa huhua o tātou o te ao Māori, nō te mea kāre he, tā, kāre he uri, kāre he tangata tua atu i a tātou ki te kawe i ō tātou ake kōrero. Kaua tātou e waiho mā ētahi atu. Nā reira, ki a au nei, hōnore nui rawa atu, um, uh, e mihi ana hau hoki ki, ki tēnā, ki tēnā o koutou, uh, i whai whakaaro uh, kia hāpai ake au i a koutou kaupapa, nā reira, um, ko, yeah, heka, ko wareware a, i a au te, te pātai heoi anō, ka haere tonu au me aku kōrero. Um, ki au nei, um, kei te hiahia ahau ki te whakaako i tētahi tokorima uh, uh, o ā tātou rangatahi uh, ki te mahi tēnei mahi, otirā ki te mahi roa. Ka, ehara i te mea uh, ka whakaako, ka whakangungu, ka waiho rātou ki a rātou. Nō te mea ko mōhio au ki ngā uauatanga o tēnei rāngai, ko mōhio au i ngā taha e rua o te mahi i tēnei ao kawe pūrongo, ko te mahi ki mua i te kāmera mō tētahi 10 tau, ko te mahi ki muri i te kāmera ki te whakahaere i ngā hōtaka kawe pūrongo Pākehā nei. Nā reira, ono marama, whitu marama ki muri nei, tutuki ōku whāinga ki te taha o Te Karere, ko au te EP o tērā wā, ā, ka tau ki tana rā whānau 40 ka rīhaina, ka heke i te mea hiahia ana au. te hoki ki te kāinga ki te mahi mārārā. Ā, nā reira, um, kua, kua roa au i, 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 i te taumata uh, o, o te ao Māori e hāpai ana i te reo, e kawe ana i ngā kōrero, uh, kua tae ki te wā, uh, me kimihia e tātou i raro i te manaakitanga o te korimako o Taranaki, nō te mea i reira ahau me aku pūkenga i, i poipoi, uh, kia pūāwai mai ai uh, kia āhei ahau ki te hoki ki te kāinga me ēnei pūkenga, ā, ki te tautoko i aku whānau, ki tautoko i aku kaupapa, me te mōhio anō hoki, he nui taku ōhākī ki tēnā, ki tēnā e hiahiatia ana ki te whai i ngā mahi i whāia nei e au. Nā reira, āe, ā, ā, kei te tino hikaka rawa atu au ki te mahi ki tā kōrua taha, otirā, ki te taha o te whānau katoa o Te Korimako, kia mihi ana ki a Tīpene, mihi ana hoki ki a Irirangi Te Motu nā rātou te whakaaro nui kia whai huruhuru ai tēnei kaupapa. Nā reira, ā, e te whānau, mehemea kei te mātakitaki mai koe me te whakaaro ake, oh, he huarahi pea tēnei māu, āe, nō te mea, i roto i waku mahi, e haere au ki Haini, haere au ki ngā whenua o tāwāhi, engari, ko te mea nui, ahako ērā haerenga nui, ko te haerenga motuhake rawa, ko te noho mai ki te kāinga, ki te uh, whakaputa i ngā kaupapa kei mua i a tātou, kei mua i ngā hapū, kei mua i ngā marae, uh, nō te mea, karekau te ao Pākehā e hiahia ki te kawe i ēnā pūrongo a tātou. Kei ā tātou te kawenga ki tērā mahi, nā reira, ai, uh, he aha tō pātai? Pai tēnā whakautu. He rawe, he rawe tō whakautu. Yeah, tino rawe. E pai rawa atu, kua rongo te iwi uh, i o whakaaro, ai, mō tō māra anō oki. Tēnei rākau he rākau pītiti. Heoi anō. Hoki atu ki te kaupapa. Ana me ū tātou ki te kaupapa. Uh, heoi anō, he rawe, he rawe tō whakautu i te pātai. Ana, ku rongo i te wā wārua, ne, he nui rawa atu te wā wārua. Nō reira, Ko koe tēnā kōrua tai ko te aroha e ngana nei ki te waka kīkī i te wā wārua, ā, ki te ao kawe pūrongo. Nō reira, e mihi ana ki a koe mō tō māia te tautoko i a mātou o Taranaki nei, ā, me te mōhio anō rā i konei koe tīmata ai tēnā hikoi, ā, ki te kapo atu i tō diploma me ō pūkenga, koe, ā, koe nui. tētahi kei te mōhio. Ai, kei te, kei te ora Ai. tēnei, ne? Kei te mātakitaki te ao. Oh, kōrero tonu. Kōrero, Ka, kōrero. ka, ka, ka nui ake Ora, ngā tēnei mātakitaki. pāpāhotanga mataora. Oh my goodness. Uh, nō reira, ka tuku au i te pātai tuarua uh, Oh, ki a Te tuarua. Aroha, ne? Ki a koe, darling, me te pātai tuarua. Me, me whakamōhio atu koe uh, ki te iwi. Uh, tēnā, whakamārama ia mai. Te tikanga o te ingoa o tēnei kura waka ngungu, kua kōrerotia nei e Roihana, ina tata nei, nē? Ā, me, māu, māu te ingoa e, ā, whakamārama atu ki te iwi me te ngako o te kaupapa nei. Tēnā koe te pātai. Um, i mua i te whakautu i te pātai e tātou mā, ka tika taku uh, whakamihi atu uh, i te pūkenga nui kū tae mai ki waenganui i a tātou o Taranaki Wānui, otirā tēnei kaupapa a tātou. Uh, ko Roi ana tētehi, uh, kū kite Kū rongo, kū pā i ngā kātū āhuatanga o tēnei ao o te ao pāpāo. Nō reira, ka tika tā tātou waka mihi, waka ikeike i tēnei tangata nāna i tikina mai te kaupapa kia whakawhiti mai ā, i te rā. Nō reira, koia taku mihi tuatahi, ā, e koutou mai wa, mātakitaki mai nā. Ā, he pūkenga nui, kū tau mai ki tēnei o ngā kaupapa ki te āpai, ki te iki i tēnei ā, āhuatanga o roto tonu i a mātou o Taranaki, ka tika taku, ā, wā ki tēnā, tā te mea he urunga tō, tōna ki tēnei, ā, wa, ki te whakautu, ā, i te pātai a Tam. Nō reira, tēnā koe te, ā, te pātai. Hei whakautu i tērā pātai, ko te ingoa o tēnei kaupapa, ko te Ia Kāo'o, ā, nā Papa Rauru Broughton tēnei, ā, ingoa i tapa ki runga i tā tātou kaupapa. Engari ka oki kōmuri au, ā, ki te wā i a, ā, tō tātou a Orangi, a Koro Uirangi Waikerepūru, i te wā i omai ai a, ōna waka kitenga mō te korimako o Taranaki. Ā, i te wā i a ia, ko tana tino ia ia, tētehi o ana tino ia ia mō tā tātou, mō ana uri o Taranaki whānui, o Aotearoa puta noa. Ā, Ko te ia ka rere. Nō reira, kei te kōrero tēnei kupu te ia mō te au, mō te rere o tētehi mea, a frequency, mā runga tonu i tā mātou irirangi, ko te ia tēnā. Ā, ko te ia ka rere tēnā, nō reira, ko tō tātou reo ka rere, ko tō tātou mita ka rere, ā, ka mutu, ko te āhuatanga o tō tātou ao Māori ka rere. Koia tana waka kitenga i ngā tau ki muri. Aere te wā, aere te wā, ka wai whakaaro a Paparauru ki tētehi kaupapa e āngai pū tonu ana ki te matū taketake o tana waka kitenga, o tā Uirangi Waikerepūru waka kitenga. Ko konā ka toko ake te whakaaro ki roto tonu i a Paparauru, ā, anei tētehi ingoa ka taea te oatu ki tēnei kaupapa, ki Waimana tonu ai ki ngā waka, ki, ki te wā i a Uirangi me tērā waka kitenga a tātou. Kare e take ki anga anō tētehi rautaki e tātou mā, pēnā kei konā tonu tētehi rautaki. Nō reira, tīkina atu ngā kōrero a Koro Uirangi, ko te ia ka rere tēnā, ā, Ka, ka tīkina ake ko tēnei ingoa ā kūtapa ki runga i tā tātou kaupapa, ko te ia ka oo. Nō reira, ko mātou tēnei, ā, e, e wakarewa ana i tōna waka a te ia ka oo, kei roto tonu te waka mārama i te ingoa. Ko te ia, ā, ko te, ko te au, ko te rere rānei, ai, ko, ko te kōrero mō tērā frequency tonu, i te wā i a Uirangi tonu, rite tonu taua a ia, ka oo, nō reira kei te waka oo i tētehi rāngai, tētehi kāhui tangata, ki te waka rere, rere naio, ngā waka kitenga, ngā kōrero tukunga iho a ngā mātua. Nō reira, rite te waenga a te ia ka oo ki a te ia, te ia ka oo ki a te ia ka rere. Ā, E rite tonu te pai ā-whakaaro, e rite tonu ngā waka kitenga i te wā i a rātou, i te wā i a mātou anō hoki. Nō reira, anei a tātou, a, a, a Te Ia Kāoo e mihi atu nei ki a koutou. Ko tā tātou waenga e takoto pū ana tonu ki roto i ngā waka kitenga a ngā mātua tūpuna i te wā, ā, i rewaina a, a, a Te Korimako Taranaki, ā, nanaka, nanaka ngā kaupapa maa i raro tonu i te tāūū o Taranaki. Āe, ko te tikanga ia i whakautua i te pātai. Āe, me te ātaahua o Whakautua rawatia ki ōku whakaaro. Tino pai. O Yeah, aroha rawe. mai ko koe kai uiui. Na, kau kei te pai e kōrero anō au, hei tāpiri ki ērā i, uh, i me ki oraina e Te Aroa. Oh, ka, ko te mea nei, me mihi ki te ingoa, nō te mea i, he, he, he ingoa rangatira, uh, he whakapapa tō tēnā ingoa, uh, ko te, he, ko te hīkoinga o nāianei, te mahi o te ia kā oho, uh, ki te mm. poipoi te, i te reanga kā rāke, nā reira, uh, ai, he mihi noa ki te ingoa, me te whakaaro o te ingoa, me te takenga mai o tērā o ngā ingoa, uh, e, hoki, e, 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 e noho pū ki ngā mātāpono o tātou o te ao Māori, nā reira, ai, koira. Oh, Kāre nui. Mm. Nō reira, uh, Roy, ara nei, uh, he pātai. Māu. Oh, pātai. Oh. Ai, Tēnā pātai. Āwea. Nō reira, anei te pātai o ngā pātai. Āwea tēnei kaupapa. Uh, tīmata ai, nē? Āwea wakarewaina ai te kaupapa nei, te ia ka oo. Well, uh, kua tīmata, uh, nā reira, um, kua tīmata te taha kua whakaoti pea i a tātou te mahi kia tae mai ki tēnei rā ki te whakakōrero i te kaupapa, kia mōhio whānui uh, nā whakaaro te kaupapa, te ingoa o te kaupapa, te whakapapa o te kaupapa. Nā reira, uh, he mahinga tahi tēnei uh, o tātou me nā pūkenga nā reira. Koira te painga, mehemea e taea ana te noho hei whānau ki te poipoi i ngā tamariki, uh, kei reira noa te whakaaro, nāwari nō tēnā, koira te ātaahuatanga o tātou o te ao Māori. Nā reira, mm. uh, ko tīmata rawatia, ā, hei te Rātapu e tū mai nei, ka aukati te wā ki te tāpae nā tono, nā reira me whakaaro ā, koutou e whakarongo mai ana, mehemea koinei te huarahi e hiahia ana koe, ā, hei mahi māhau ā te tau, nō te mea, ā, mehemea kei te whakaaro anō koe ki tētahi rangatahi, ā, kei a rātou te ahi ki te mahi i tēnei mahi, kia whitawhita rawa tēnei ahi, nō te mea, ā, he mahi uaua, engari he nui ngā hua ka taka ki tō wairua, ka taka ki tō ngākau Māori, ka taka ki tō manawa Māori, nō te mea, ā, ētahi o te, ētahi o nā kaupapa ka pīkauria e mātou, te hunga kawe i ngā kōrero ā tātou, ā, he taumaha, he, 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 he tautohenga, ā, nā reira, ā, he maha nā wāriu, he maha nā mātāpono e ārahi ana i te tangata ki te pakeke i a ia i roto tonu i tana pakeketanga, ā, me te pakeke o te whakaaro kia noho mai ki ia, ki, kia noho tūāpapa mai i roto tonu i ā, tōna Māoritanga, nā reira, āe, he, he, he tupuranga, he momo tupuranga, nā reira, me, me, me poipoi tātou i te kākano, kia pūāwai mai hei rākau nui o te wā o Tāne, kia tū mai ia hei rākau rangatira a te wā. Ā, he aha tō pātai, heka? Hei te, kei te kaha, uh, karanga mai nā manu, kua, kua whakaaro atu, atu au ki te tangi o nā manu. He rawe, he rawe tō waka utu. Uh, ko taku pātai, a wea te kaupapa tīmata ai, nē? A wea wakare oh. waina te waka o te ia ka o. Ko tīmata i nāianei. Ai. Ai. Ko tīmata Nō i reira nāianei, engari. Ka rawe. Ka whakaatu atu te, te pae tukutuku ki te iwi? Oh, I āianei? ai. Nā reira, mehemea kei te hiahia koutou ētahi atu whakamāramatanga, tirohia ki te pae tukutuku nei, ko te ia ka oho ira kati NZ. Nā reira, kei, kei reira um, te whakarārangitanga o, o ngā whakamārama mō te hōtaka nei. Um, nā, uh, ai, nā, ko te, ko te mea nui kei a koutou, mehemea kei te whakaaro koutou, tēnei pea he huarahi me whāia e tētahi o ōu rangatahi, mā māua ko Te Aroha e, e, e whakakōrero i te, i te pae tukutuku nei. Ne? Kei te, nā reira, ara, kei raro iho nei, uh, ko te, te, te iakaoho.nz. O, um, tuatahi koinei te kāinga, te whārangi o te kāinga, kei reira tētahi paku tiriata. Um, koira au i tētahi wā i roto i tētahi nāhere e piki maunga ana. Kāre he hua. o tērā mō te taha ki taku kōrero, ko te hua o te whakaatu i tērā, ko au tētahi i haere, ā, i whai haere i nā tini kaupapa o te motu, mehemea i roto nāhere. I ngaro ahau i roto i tēnā nāhere, ā, heoi anō, he kōrero tērā mō tētahi atu hōtaka. Ko te mea nui, ā, ko te whakaatu, ā, i, i tētahi paku, uh, kia, kia whakatūwhere tētahi paku matapihi o te āhua i whai au i nā tini kaupapa o tātou, nā reira. Ai, um, ētahi o nā kaupapa i tino whai hua, ētahi koretake noiho i te koretaketanga o te, o, o te āhua me te momo o te kaupapa, me te uaua pea o te tae atu ki tētahi wāhi, pēnā nō i tērā tiriata. Engari, Kāre he aha ki a au ki te whāki atu i tērā momo, ko te mea nui he, he whāki kei runga au i te huarahi ki te kapo ake i tētahi kaupapa, ā, kua kore pea i kapohia ake e te ao Pākehā, e, e nā nūpepa Pākehā, e te ao pāpāho Pākehā, nā reira, koirā. Mm. Oh, he, kei, kei, kei kōrero māua mō tēnei pae tukutuku? Ah, so, nā reira, haere koutou ki tēnei pae tukutuku, ko, koina te kāinga, a ka tīmata pea ki te ia ka oho, um, ko te whārangi tuarua he whakamārama uh, i, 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 i te āhua o te kaupapa. Nā reira, te aroha, ko, mā, mā, mā tāua e, e pānui uh, ia, tua, ia rārangi tuarua. Kei a koe te rārangi tuatahi. Ka pai. Ka pai, nō reira, ka hoki atu ki te pātai tuatahi a, a, a Tam. He aha tēnei mea te ia kāoo? Ā, nō reira, he kaupapa, ā, he ōtaka waka ngungu, waka ako i ngā pou kawe kōrero reo Māori. He aha te roa o tēnei kaupapa? He ono marama. Ka pai e tātou mā? Ā, nō reira, Mao, Te Reo Māori Journalist Training Programme. ki te reo Pākehā. Mā wai tēnei ā, kaupapa? Ā, kua whakaritea tēnei kaupapa mō ngā tāngata, ā, e ia ia ana ki pīkau i ngā mahi, ā, nui o tēnei ao o te pāpāotanga, ā, e aro pū ana tēnei kaupapa ki te waka kī, ki te waka kā i ērā pūmanawa o roto tonu i te tangata, ā, mā konā tonu ka rewa ai ā, ko, ka pūrangiaho ai, ā, ko ngā āhuatanga pea, ā, o tēnei kaupapa. Mm. Ā, he aha, he aha ai? He aha te take i whakawhanake ake rā mātou i tēnei kaupapa nō te mea ko au kei te mōhio, ā, tokoiti o tātou e, e, he pūkenga nui ki tēnei mahi, ā, i tēnei wā. Nā reira kei te hiahia mātou me tēnei hōtaka ki te whakawhanake ake i ā tātou rangatahi, kia whakakīkī ngā tūranga mahi nei kei roto i nā, i, i, i ngā rūma kawenga pūrongo o te motu. Ahakoa um, he kaupapa ka whakangungua ki roto i te reo, e āhei ana tētahi tauira ka puta i tēnei hōtaka te haere ki te taha auraki hoki. Nō te mea ko, na, o te katoa o ngā whakaakoranga e hāngai ana ki te taha o te ao pāpāho, te ao kawenga kōrero Pākehā. Engari ko tāku, um, mehemea ko au i tētahi i, i au e rangatahi ana, koinei te mm. hōtaka ka hiahia ahau a, ki te awhina i a au i te tīmatanga o taku mahinga ki, ki roto i tēnei rāngai. Nā reira, koira te take, um, he whakangungu i ngā, i ngā rangatahi ki ngā pūkenga e tika ana mō tēnei wā ki roto i te rāngai i tēnei rā, kaua e ta, ka, karekau au e kī, oh, uh, anei ētahi whakaakoranga mā koutou, karekau au e hiahia ki te maumau i tō wā, ki te maumau i taku wā, kei te hiahia au kia mau i a koutou nā pūkenga e tika ana mō te rāngai i tēnei wā. Nā reira, oh, koira te take, koira te whakautu ki te he aha ai. Um, ā, te taha ki te mehemea ko koe tētahi ka tāpae mai te tono, ka haramai tērā whārangi, a Manawari Pēhi Te Pātene, um, kare he utu. Kare he utu ki a koe, atu i tō wā. Nā reira, ki a Te Aroha mō te ono marama. He kaupapa tēnei e tautokona huruhuru nei e, e Irirangi Te Motu, me tā rātou hōtaka poipoi i ngā poukawe kōrero o āpōpō. Me te mea hoki, ā, kei te tautoko ā-pūtea hoki Te Korimako o Taranaki tēnei kaupapa. Ā, me haere tātou ki te whārangi tuatoru, kei reira nā Paearu te aroha, māhau e kōrero mō nā Paearu, ā, mehemea kei te whakaaro koe, ko koe te mātua o tētahi, ko koe te kuia, te koroua rānei o tētahi, āta whakaarongia, he huarahi pea tēnei, ā, ka noho mai tō rangatahi, tō mokopuna ki roto tonu i tōna ao Māori, e otirā ki te mahi tētahi mahi nō te mea me nui noa atu, me tokomaha noa atu tātou ka uru ki tēnei mahi kia rongo ai tātou ki a tātou. Kaua tātou e tuku mā tētahi atu ā tātou kaupapa e kōrero. Ane, nā, nei te aroha Paearu. Tēnā koe, tautoko ērā kōrero. Nō reira, mēnā ko koe tēnei e ia ia ana ki eke mai tēnei waka, ā tēnā. Anei ētehi o ngā mea e pirangitia ana e mātou, e ia ia ana e mātou. Ā, me arero reo Māori te tangata, me wai reo Māori te tangata. Ā, tuatahi, tuarua, me noo tō pakeke ma, i waenganui i te 19 ki te 35 te pakeke o te tangata. Ka pai? Nō reira ki te reo Pākehā e tātou mā, 19 to 35 e tātou mā. Mō koutou, kare i te tino mārama. Nō reira, tērā reanga, ā, kei te pirangi mātou, ā, ko koutou te unga e kōrerotia ana. Ā, ka mutu, ko te mea wakamutunga, me waerai ana ā, nō tēnei whenua tonu, New Zealand Driver's Licence, ka pai? Ā, ko te painga ia ka taea e koe te kawe i a koe ki, ki te ma, ki te mahi o ki te ia kāo, me te whakaoki i a koe, ā, ki tō kāinga noho, ā, i raro i ngā ture manaaki, ā, o, o Niu Tīreni ake, nō reira me wairai ana a koutou. Ka pai? Ai, ai, oh, me, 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 Ai. me, me kōrero au mō tēnā, nō te mea nāku tēnā i whakatō. Ko au te rangatira o ētahi o nā hōtaka. Me te mea nei, ka haramai ētahi tāngata, he pūkenga ki ngā mahi nei, ko kore he raihana. Nā, maumau wā, um, kia tukuna ahau i a rātou ki te motu, mehemea ko kore he raihana. Nā reira, mm. koira tāku, ko te pūtake o tēnei hōtaka, he kia rite te tangata, te wahine rānei, ki te mahi tēnei mahi, me mau i a ia tētahi raihana. Nā reira, pai noa iho mehemea he learners, he restricted. Um, ko te mea nui, o te, ko te akiakitanga o tēnei hōtaka, ā, kia whakatau he mahere ki te whakatutuki i tērā whāinga, kia riro ki a ia he uh, raihana tūturu motuhake nei, uh, so he full driver's license. Mehemea ko kore i tēnei wā, me mau i a koe he learners, he restricted, nō te mea, ehara tēnei i te, um, i te hōtaka whakaako i a koe ki te taraiwa motukā, um, engari, me, me tīmata kē koe ki runga i tērā huarahi kia whakangungua ki te taha o ngā pūkenga uh, kawe pūrongo. Aroha mai, aroha. No, pai katoa. Me te pai, me te Māori tonu o te āki i te tangata ki te wai i ēnei mea nō reira. Me ia ana ki te whakaaro nui. Ka rere ki te mea tuarua, ā, hei a ea tēnei kaupapa tīmata ai, nō reira, um, i puta te kōrero i a Roy ana, kū tīmata kē, ā, kū tuku te pae tono ki a koutou katoa, ā, ka kati tērā hei tēnei rā tapu, Ā, ka tīmata tūturu nei te, te ia kāoo, hei te 12 o ngā rā o Hakihea, he mane tērā e tātou mā. Tēnei mm. tau tonu, 2022. Ka pai? Ka waka kapi ake, ku kōrero kē au i tēnei, he ono marama te roa, ka waka kapi ake tēnei kaupapa hei te 30 o ngā rā o Hune, he rā mere tērā, 2023. Nō reira, he full-time program tēnei. Ka pai? E, e hoki ana ki ngā kōrero a Roihana, ko tā te kaipūrongo, he kawe i ngā kaupapa, nō reira, ka tino pukumahi tēnei tangata wai i tēnei kaupapa. Hei wai whakaaro makutu. Ai, tika mea, ko te mea nui, um, e, ka kore te ngā kaupapa huhua, ngā take o te ao Māori e mutu i te wā kua hararei koe. Kei reira pea nā tino kaupapa. Nā reira, ko te pūtake, ka mahi hoki koe, otirā tō mokopuna, tō rangatahi, i te roanga atu o te raumati. E rua nā rā mō nā hararei, stat holidays, uh, Kirihimete, tauhou, koirā noa iho tō whakatā. Nā reira, Kaua haramai me te whakaaro, ā, kua kei te hiahia kia rongonui noa au i runga e, ki mua i te kāmera, kia rongonui taku ingoa, ā, mō te, kia, kia riro taku byline i runga i nā atikara tuhituhi, nūpepa tuhituhi, um, pae tukutuku. Nō te mea ehara tērā i te whakaaro. Ko te, mm. ko te, ko te hua o tēnei mahi, kia roa tō noho i ngā tau haere ake nei, haere ake nei, ā, kia tū tonu koe i roto tonu i ō mātāpono, i, i poipoi i tō ake kāinga. Nā reira, ā, mehemea he mātāpono Māori nei, nō te mea koe te whakaaro ake au ētahi o ēnei rangatahi āhua Pākehā te āhua, heoi anō. Ā, kawe hari mai i tērā momo āhua, ā, mehemea kei te tāpae tono mai koe mō tēnei, nō te mea kei te hiahia mātou ki te poipoi i tērā wairua Māori. Ā, atu i tērā, me arero Māori te tangata, mehemea ā, tauiwi rānei, kei a koe, kei a ia te reo, pai noho tēnā. So, ā, kei hea tātou? Tēnā pai kōrua. Ko, ai, ka kōrero mō hō kōrua uh, ma'i, me kī, mō te kaupapa nei. Oh, oh taiho nā hoa, nā hoa, nā hoa koutou, koutou mā me tō newsroom team. So, uh, ko nā hoa, ko, whaka, ko tā hoa kei te tautoko i tēnei hōtaka, ko Whakaata Māori, uh, me Te Ao Mārama, me um, Te Ao Māori News, me Te Ao Tapatahi. Nā reira kei te mihi atu ahau ki a Wina Harawira, uh, te mm. rangatira o te taha kawe pūrongo o tērā o nā tari o Whakaata Māori. Uh, i, i mahi hoki ahau ki reira i tētahi wā hei news director. Um, nā reira, um, koinei, tā, koinei ahau, karekau au e hiahia kia noho mai ko ngā rangatira, uh, ko ngā Pākehā hei rangatira mā tātou. Mm. E, me noho mai ko tātou ngā rangatira o tātou. Ne? Kei reira oku whakaaro. Koira te take ka tautoko rawatia ahau i tēnei kaupapa whakaata Māori. Koira te take ahako ētahi pōhēhē o te motu, ahako ētahi whakaaro kino o oku hoa. Heoi anō. Um, ū ki te kaupapa. Um, tautoko ahau i ngā tari Māori e mahi ana i ēnei mahi nō te mea kongakonga noa iho ngā rauemi kei te mm. whakawhitia ki a rātou. Uh, te Radio Wātea anō, um, i mahi au ki Ruia mai i te i waea, aroha mā kua hoki mai au. Um, wa, radio, ko Radio Wātea tēnā e waea mai ana mō tētahi atu uiui, engari pai noa ho. Um, me te reo o te uru. Um, ma, ka whakautu au i tērā waea a, a, a ko ake nei. Uh, me te, te reo o te uru, koutou uh, mā Tam. So, yeah. Ka pai? Mm. Ai, tino pai. Koia, ā, ka tautoko pū mātou o Te Korimako i te mihi, ā, ka tika ki a Whakaata Māori, ki a Wātea, ā, ki a Uncle Bernie rāua tahi ko Aunty Kura mā o, o, o um, Te Irirangi o Wātea. Ā, tatū atu rā ki te, ā, ki te reo o te uru. Um, ka mihi ka tika ki Awe FM, uh, Te Reo Irirangi o Te Awa Tupua Wanganui, mm. uh, me Kia Ora FM anō hoki Royal. Oh, kia ora. Te Reo Irirangi o Rangitāne. Tēnā koutou. I mahi hoki au ki reira. Koe te program Ai. director i tētahi wā, um, te kaiwhakahaere o tērā reo irirangi i tētahi wā, uh, i au e rangatahi ana. Engari, mihi ki a koutou, uh, kia FM kei te Papaioea, Rangitāne. 23, 24 tau kua pāimo ake. Oh, he heka. Mm. Hei te, hei, hei, oh, kua whati taku āhua E koro. Ai, tika e koro. E koro. E koro. Um, ai, tō taioitanga, engari oh, kua koro eke koe ināianei. Uh, ka aro pū atu rā ki te wāhanga o ngā pouako, ne? O mm. koro a mahi, te waka, ai, te waka tairangi, tairanga i ēnei o ngā uh, cadets me ki ngā ākonga. Kia koe te aroha. Ai, tēnā koe. Mm. Tēnā koe. Well, e tātou mā, ko au tētehi o ngā ringaringa. Ko au te ringaringa a, a te tokorua nei. Um, ko te tūranga mai, ko te pouako ahurea, cultural advisor. Uh, engari, ko au te tangata uh, e āwina, e ara'i ana uh, i ngā mahi ka hōmaitia e roi ana ki au. Ka pai? Nō reira, ko au tana ringaringa mauī, matau, kei a koutou. Um, i pēhea i taka mai tēnei ki au pea, ā, nō reira me kōrero au mō ētehi o aku pūkenga. Um, I roto i ngā tau kua wai au uh, i ngā mahi i kaiako, ā, i noho au hei kaiako uh, reo Māori, reo pāpāho anō hoki uh, ki te Kura Kaupapa Māori. ā, ki te warekura ā, o Te Pīpīnga Kākano mai, ā, mai i Rangiātea. Ā, nō reira, ā, ku whakangungua e au ki ngā uatanga o te kaiako. Ā, ki whakaaro koutou pea he, he Joe Bloggs ki, ā, noa iho tēnei e noho nei, ā, o he, he rangatahi tonu te, kei te tika tērā wāhanga ki te rangatahi, engari, ā, kua wai au i ētehi āhuatanga ki te kaiako. Ā, ka mutu, ā, he, he, he manu, he manu, um, he pīpī manu tonu au ki roto i tēnei ao te pāpāho. Ā, i wai tūranga au ki te reo o te uru, ā, mō ngā tau e rua nei, ā, hei kai kawe pūrongo, ā, i ngā kaupapa, ā, o roto tonu i a Taranaki Maunga, i raro tonu i a Taranaki Maunga, ka mutu ngā mea e wai paranga ana ki a Taranaki Maunga. Nō reira, kua ongi au i ētehi o ērā wai e kōrero nā, e roi ana, ā, mō te waka kī, ā, me te, me te pana, me te tautoko, ā, me te wai i ngā kaupapa tōrangapū, i ngā kaupapa ā-iwi, i ngā kaupapa katoa i raro i te takiwā. Ki kanohi Māori tuatahi te tangata, ki kanohi, ā, ki kanohi o tērā takiwā te tangata, ka mutu ki rongo tātou i a tātou e kōrero i a tātou ake, ā, kaupapa. Nō reira, Um, ehara i te mea kua wai au i ngā, i ngā tau e maa pēnei a Roihana, engari kua hongi au i ētehi o ngā wai o tēnei ao. Nō reira, kei te ako tonu au i tēnei ao, engari kua, kua, kua āhua mārewa taku rere i roto i tēnei o ngā, o ngā ao o te pāpāhotanga pea, ka whai tūranga au ki tēnei mahi. Engari ko au te ringaringa matau, Maui, a Roihana, ka whai au i ana kōrero, ko ia ka hoatu ki a koe kei taku rangatira. Ā, te aroha tēnā koe. Heka, tino, e pīki o mihi hei me mutu te whakamihi mai ki a au. E, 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 ko, tino, ko, ko, ko tō pūkenga me tō tohungatanga ko te taha ki te rāngai mātauranga. Ehara au i te pouako. ko au tētahi i mahi i nā mahi, e, engari kei konei koe ki te āwhi i te kaupapa i te mea ko koe kei te mōhio, ā, me pēhea e, e tautoko ā mātauranga kia puta mai ai ko ngā hua e tika ana ā, ki ā tātou rangatahi nā reira. Kei te mihi, nui rawa aku mihi ki a koe. Ā, anei, Koinei nā mihi whakamutunga kei waenganui i a tāua ne te aroha, nō te mea me kōrero, me mihi ki, me kōrero ki te kaupapa. Ko tō tohungatanga, ko te ao mātauranga, me te mea hoki kua hau koe i ngā rua tau, toru tau koe e mahi a rīpoata ana, nā reira, e tika ana um, ko koe uh, te wahine ki, ki te awhi i a au, uh, ki te hāpai ake i tērā taha o, o ngā kaupapa wahine, nō te mea uh, ko, ko tētahi o nā whakaakoranga taku uh, tīpuna kuia nō roto mai o Te Whakatōhea, a Hariata Kāwhā ki taku pāpā. Uh, ko ngā kaupapa wahine, waihoki ngā wahine. Kaua ngā tāne e kōrero mō tērā taha nā reira. Uh, atu i taku whakaako i a koutou katoa, tērā ētahi mea e kore e taea e au te whakaako. A ko ētahi o koutou ke whakaaro ake, oh, heka tēnei Te Arawa e kōrero ana mō tērā, engari tēnei Te Arawa he uri hoki nō Mātaatua me te tohutohu mai o taku kui, tīpuna kuia ki a mātou, waiho ko ngā kaupapa wahine ki ngā wahine. Nā reira, koira te take kei konei koe, a, te aroha, o nui noa atu nā take, engari mihi ana ki tērā āhua. A, he aha, te, he aha tēnei wāhanga? Kei te kōrero noho mō nā pūkenga. Mō tō wāhanga, tō tira. Mō tō, tō mahi. Kua roa kē taku whakamihi ki a Aroha. Nō te mea me whakamārama atu ahau ki a koe a Te Aroha, otirā ki a koutou, um, i tō aroha ki te kaupapa. Nō te mea ko hōhā noa au ki te whakakī i nā tukanga um, me ngā paearu o, o te taha ki te micro-credentials, mehemea ka tau ko tērā National Diploma in Journalism. Ko au tētahi kua mahi tērā mahi, engari kāre anō kia whakaako i tērā mahi, kia tōtika te hoi, te haere o te waka. So, um, oh, me kōrero au mōku. Ai, mō tō mai. Ai, te oh. waka, mai waka ngungu, poi poi oki oh. i ngā ako, i ngā akonga. Ah, okay. Well, pai kē mehemea ka kōrero au mō nā tūranga mahi i a au. Um, he mahi, kei te mahi comms hoki ahau, i mahi comms hoki ahau, um, i mahi comms au mō Matariki. Uh, oh, he, he hapa tērā i taha uh, kawe, pū, kawe pūrongo, aroha mai. Um, Koira te taku uh, kamupene mahi kirimana. Heoi anō, ki tēnei tā, uh, ko taku tūranga ko Executive Producer of Te Karere, uh, News Director Te Ao Māori News, um, Producer of Q&A, um, Lineup Producer um, of One News Sports, um, Uh, mahi au ki ngā tini hōtaka o Te Reo Tātaki, uh, Parakuihi, he producer ki reira. Um, whakaaro, oh, hika, tata ki te katoa, nāku i whakakīkī i ngā tūranga mahi katoa o aku hoa ki te taha auraki, uh, me te taha, nō te mea i a au te reo, i tīmata pea au um, i, i te gallery mō te karere, ka waea mai a Shane Taurima ki a au, kua wehe atu taku hoa a Tina Wycliffe, kua peke taiapa ki Whakaata Māori, nā reira, ka, ka tīmata taku ao pāpāho pouaka whakaata ki reira, ā, ki roto o te karere, ki roto o Te Whanganui-a-Tara. Ā, nā wai rā, nā wai rā, ā, i riro māku tētahi toru tau ki te whakahaere i tērā hōtaka, ki te kawe i tērā hōtaka ki tōna 40 tau. Nā reira, ā, koira taku whāinga, tutuki tēnā whāinga, ka heke mai au, ki te hoki mai ki te mahi māra, otirā, ā, kia noho mai au ki tōku kāinga, ā, kia noho tū, kia noho, kia, āe, kia, kia rongo, kia rongo au i, i, i taku tuakiritanga, ā, kia taea ahau, ā, te whakaako i, i ētahi o ēnei rangatahi, ā, ka whakaaro ki te uru mai ki roto i tēnei kaupapa. Ka nui tēnā nō te mea ehara i te mea kua tino pai au ki te kōrero mōku anō. Ai, Pai rawa. Ki mehemea ka kōrero mō... Koira te taki wai wai i a te aroha. Me, me tangi te pire, pēnei te anu kōrero. Ai, koira te taki me i a te aroha ki a koe, mō ō pūkenga me ngā mahi ki oh. tutuki. Engari, me mihi ka tika ahau ki a koe mō te tērā award, ne, i rongo au i ngā rā tata nei, uh, ko te karere tērā oh. i uiui tētehi tohu nui ā, mō ngā mahi pāpāo i roto katoa i te reo Māori. Nō reira, me mihi ka tika ki a koe mō mahi kua mahiatia e, mahia e koe i roto i ngā tau kua pāemo ake, me te maringa nui hoki nō mātou o Taranaki nei, ā, mm. kua wai wāhi koe te tautoko i a mātou. Ai a, ā, ai me ki whakapakari i te hunga pēnā i a koe, ki konei, ne? Ka waiwai haere i ētehi uh, cadet ki konei, ki te wai i, i te ara nāu anō rā i para, uh, i tēnei ao pāpāho, i tēnei ao kawe pūrongo. Nō reira, uh, ka mihi ka tika ki kōrua, tēnā kōrua, mō kōrua mahi. Nō reira, anei, anei te wānanga ko te wai ake nei, ko ngā wainga. E a ngā wainga, uh, roe ana kōrua ko te ara, e a ngā wainga matua mō tēnei kaupapa te ia ka o. Um, tuatahi ake, ko, ko, te whaka, ko ngā pūkenga i roto i te rāngai, uh, ka riro ki, ka whakawhiwhia ki a koe ina puta ai koe uh, um, a te 30 o Hune, a tērā tau, mehemea ka tutuki koe i te katoa o te hōtaka a whakaako, nā reira pai tērā. Ai, kei reira ētahi atu mā, māhau uh, te aroha i mm. kōrero. tēnei. Kia ora. Ka wai wheako ā tuatahi ake koe ki ngā āhuatanga o tēnei ao o te pāpāotanga. Kaua i Taranaki noio engari he wā tōna ka puta tātou ki a tātou ā oa aere me kī, ā, ki te, ki te ako i ngā uatanga o te katoa o tēnei ao te pāpāo. Ā, engari he wā anga anō tōna ki wai maʻi ai koe. Mēnā tutuki ai koe i tēnei ono marama, um, he wā tōna pea ka wai um, employment koe. Nō reira, ka wai maʻi koe i roto i tēnei o ngā kaupapa. Ka mutu, ā, ko te nui o ngā waenga kua puta kē i a Roihana i a ia e kōrero ana. Ko te wai wheako ki tēnei ao, ko te waka kanohi i tō wā i, no, i tō uh, roe, i tō takiwā. Ka mutu, ko koe mm. tēnā e pīkau i ngā kōrero ā, ki wai, ā, wai reo tuatahi ake ā, tō takiwā ā, e, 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 ā, nō, nō tērā takiwā tonu koe. Nō reira, koia pea ā, tētehi maringa nui ka utaina ki runga i a koe. Atu i te wai mahi, atu i te ako i ēnei pūkenga, te wai wheako ki te, ki tēnei ao, ā, koia ko te waka kanohi, ā, i ngā kōrero, ā, ko te waka taki i ngā kōrero nō tō aronga ake, nō tō, ā, nō te aronga o tō iwi ake, ā, koia ka rangatira ake, ā, ēnei pūrongo. Kare kaupapa tū ake i te waka kanohi, i te waka reo, ā, i tō takiwā, me te waka. ua i ēnei kaupapa nā te, nā te ngākau o te uri tonu. Ā, nō reira, koia ētehi waenga ā, matua ā, mō tātou. Ko te whakarite mai i, i au, i tērā reanga ā, ki wai uruuru ā, ki, ki roto i tēnei ao, ā, ki te waka kanohi me te waka tairanga i ngā kōrero nā te uri, mō te, mō ngā uri, ā, me kī, āe. Engari, arā ētehi, arā ētehi, mm. Um, I te whakaaro ahau i a koe e kōrero ana, um, māku rā koutou e whakaako ki te hāpai i ō koutou ake kaupapa kei ō koutou ake rohe. Mm. Nō, nō te mea, mehemea kua kore, mehemea kāre e taea au te whakaako i tērā, ko koretake noho ahau. Ā, nā reira, mehemea ka taea e koe ā, te hāpai i ō kaupapa ki ō rohe, ki waenganui i tō whānau, hapū, marae, iwi, ā, he, koira te whāinga ki a au. Ā, me, karekau au e hiahia, kia mutu koe i tēnei hōtaka, ko koretake koe ki tērā āhua. Nō te mea kāre he pai mehemea kua haere koe ki te motu, ki te hāpai i te kaupapa o ētahi atu hapū, o ētahi atu iwi, mehemea ko kore koe e mahi tērā mahi ki tōu ake, ki tōu ake ūkaipō. Um, ai, aroha mai, whakaaro nō tēnā i a koe kōrero ana. Nā reira, me pai te pouako. Tino pai, tērā pea, peange tē, tērā tētehi o ngā waenga matua nei. Mm. Uh, motu ake tonu, kia whakapakari ake i te hunga pērā i a, i a koe, Roihana, kōrua tai ko Aros, uh, ki konei, uh, ki Taranaki. Mm. Engari, uh, hei painga mō te, mō te motu, hei painga mō te ao Māori. mō te iwi Māori whānui tonu, me tō tātou reo anō hoki. Um, nō reira, koia pea nge uh, ētehi o ngā waenga, uh, i āianei ka aro atu uh, ki tēnei wārangi ātaahua rirerire, e kīa nei ko te ara manako. ah, te, te, te ara manako, koinei, mm -hmm. koinei ngā, koinei ngā oati me kī, me ka whakaritea e mātou tahi te kāhui uh, whakaako me ā mātou hoa um, kawe pūrongo, uh, mehemea kua kua oti i a tātou uh, tauira te whakaputa ētahi kaupapa, um, ka whakaritea uh, hei rārangi i ngā kaupapa kua putaina i a ia. So, he momo portfolio tērā, uh, kia kite mai uh, ko ngā uh, tūranga mahi ngā e wātea ana ki te pai o ngā mahi o te tauira. Nā reira, mehemea ko pai koe, ka nui atu o putanga uh, atikara, putanga kaupapa, uh, hei pānuitanga, hei whakarongotanga, hei mātakitakihana mō, mō te marea. Nā reira, um, koirā pea tētahi o nā manako nui. Um, A, a Te Aroha, me kōrero pea koe mō te National Diploma in Journalism. Kia ora. Um, kei te wai mātou i tēnei wā, ki wai um, i ētehi ara kia puta te iu a, a te, te rāngai nei, me ētehi tohu. Ā, kua noho atu mātou o Te Korimako ki a Tamsin, ā, koutou ko te, te kāhui o te ware, ā, ware, ware waka ako o um, Te Pūkenga o WIT. Um, nō reira, e, e rapu ana i tēnei wā, i ētahi āhuatanga ki wai tātou i, i tētahi tohu, mutu ana ēnei mahi. Ā, nō reira, ko, koia a tētehi wāanga e whakarite ana i tēnei wā, koia ka kīia a possible qualification ka puta te ihu, ā, o tēnei kaupapa. Nō reira, e whakarite ana i tēnei wā i ngā kātuaauatanga mō tērā wāanga ake, ā, Engari ka hoki ake ki ngā kōrero a Roihana, ehara i te mea me mau koe i tētehi pepa e kīia nei ku puta te ihu, anei mm. ētehi mahi um, hei tautoko ake, ā, ko kā mātua te kaupapa i, i te wai wēako, i te waka piki ake i tērā wāanga a portfolio ā, mō ā koutou ā, pūrongo, tuhinga me ngā, ngērā, ērā āhuatanga e āngai pū ana ā, ki te ao o te pāpāo. Engari koia tētehi wāanga nui e whakarite ana ā, mō te manako nui, arā, te ingoa rā, ā, ka waiuruuru tērā wāanga oki. Mm. Mm, ka pai. Um, ai, tika, um, kua whakawhiwhia ki au tēnā tohu. Um, tērā pea uh, ka whakaae mai a Te Pūkenga Taranaki a Wit rānei kia whakatutuki i a tātou ētahi o ērā um, i roto i te ono marama. Uh, engari, kei te haere tonu nā kōrero, uh, ka whakamārama atu uh, tātou, kei hea tātou e tau ana mō te āhua mō tēnā tohu, uh, ina oti, ina whiriwhiri ai tātou ko wai a wai, uh, ko wai nā tauira mō, e tika ana mō tēnei kaupapa. Um, ai, me te pai o tēnā, um, hei tā Te Aroha, ko te mau i a koe ngā wheako ki te hāpai i ngā kaupapa kei tō kāinga. Koira ki au te tino whāinga. Nā reira, ai he pepa, engari, kāre au hiahia kia mutu mai koe, kua kore take o wheako, kāre he pepa, ā, ka mm. whakaaro koe, maumau kē te wā. Um, mm. Ka pai? Tino pai. Tino pai. Yeah. Tino tautoko ahau i tēnā. Uh, i pupū ake te whakaaro i roto i a koe Roihana kia, kia wai tohu uh, ēnei ākonga. Mm. Um, e he rawe. He, ka tika me pērā. Nō reira, he ara papai rawa atu ai waenga mā rātou. Uh, kei, te, uh, kei te kōrero tonu uh, mātou o Te Pūkenga o, o Te Kura Matatini o Taranaki uh, ki ngā ara e tika ana ai waenga mā ēnei ākonga. Ā, ko tā te mea kua tutuki i a koe tēnei ā, tohu mātaurangi i roto i ngā tau. Engari, mm. tērā pea, ā, kua pau te wā ki ētehi o ngā pepa. Oh, um, ai. Ai, me te nā... mea, o oh, aroha mai te, me te mea hoki, me te mea hoki ko te, ko te Pākehā hoki o te tohu i au i taku wā, Mm. Me, me, nā reira, koira tāku kei te hiahia au ki te whakauru ētahi o nā kaupapa Māori, otirā, ki te whakauru i a tātou ki roto i tētahi tohu kua whai wāhi ai tātou uh, ki tana hanganga. Kaua, mm. kaua te Pākehā tohutohu mai anei te tohu māhau. Uh, koira, kua pau tēnā wā. Kua tae tātou ki tēnei wā, me whakauru tātou i a tātou ki roto i nā tohu nei. Um, ai, me me ka whakawhiwhia i tēnā tohu pai noho, engari ehara tērā i te tino whāinga, uh, he whakaaro nui um, ki te tīmata i te huarahi o te whanaungatanga i waenganui i a mātou te korimako, uh, i a mātou nā hoa kawe pūrongo, uh, i a mātou um, te kura matatini. Ko te ara o te whanaungatanga te mea nui ki te whiriwhiri nā kōrero, ki hea tēnā kaupapa tau ana, ā, kei reira te whakaaro. Mm. Ai, koia, koia pū, tino tautoko. Uh, nō reira, uh, koia tērā mm -hmm. wāanga ki ngā, ki ngā manako. Uh, I ānei, uh, anei, uh, mō te, mō te wānau e ia i ana ki te wai atu i, te, i tētehi uh, Me kī wāhanga o roto mai ana i te kaupapa nei, anei te wāhi tuku tono. Ai, um, te aroha māhau nā mea e toru e tīmata, me te taha ki te tāpae nā tono. Ka pai, um, nō reira, mēnā e hiahia ana koe ka tāpae i te tono nei, uh, haramai ki tēnei wārangi, te mea whakamutunga, uh, kua huakina, kua kōrero kē mō tēnā, kua huakina tēnei kaupapa. Uh, Haere ki tērā wāhanga o raro, apply now, mā konā ka rere ki tētahi wāhanga anō. Engari, ā, mutu ana tērā, ā, kei te rere atu inānei, ka tau atu koe ki tēnei wārangi, ki tēnei wārangi o e, te application form. Ki runga i tēnā wānui, ā, ka kite koe i ngā, ā, i ētahi, ā, mea e pīrangi ana e mātou. He information sheet, Um, he tohu, he, he tohu taka whakamārama ki a mātou i ētahi mea, uh, pēnei i tō ingoa, wāhi noho, uh, tō pakeke, tā te mea he, he paearu tērā me, uh, me noho tō pakeke mai i tērā reanga, 19 tae atu ki te 35. He wāhanga anō tōna ki tō īmera, wa, tūranga kāinga, te wāhi noho, Me tēnei wāhanga nui, tā te mea he paearu anō tēnei, ko te kounga o tō reo. Ka pai? Pāwhiria tētehi o ngā wāhanga o konā, ka kite mātou ko wai, ā, he aha te taumata o te reo e mahi, ā, kei a koe. Mutu ana tērā ko kōiwi, ko, ā, ko ō waka anō hoki, ka mutu ki te wāhanga whakamutunga, ā, ko tērā wāhanga he paearu anō tēnei, ā, ko te wāhanga ki tō licence, New Zealand licence, nō reira he wāhanga learners restricted me te full. And kua kōrero kē a Roihana mō te roanga ake o ērā waka mahuki. Nō reira, āe. Nō reira, ērā mea katoa, ngā paearu katoa e noho ana ki tērā wāhanga kia apply now. Ka aha tātou ināianei mutu ana tērā o ngā wāhanga? Ka... Oh, ka pai, me, me, me hoki pea tātou ki te... Ai. Pāwhiria ko te apply now anō, so tono mai, tāpae tō tono. Um, mō te taha ki te kounga o te reo, e toru nā whiringa kei a koe. Um, ko ēnei whiringa uh, e ai ki te rautaki Māori o Te Mātāwai. Um, so, mehemea ka taea te taka ki raro kia kite mai aua whiringa e toru. Um, please select now. Uh, ai, so, e toru nā whiringa kei raro i tērā wāhanga. Ka taea e tātou te kite, Tam? So, tuatahi ko te pou, wā, ko te pou kai āwhā kua hou koe ki te reo, ko te pou tokomanawa, um, sort of intermediate level, uh, ko te pou tuarongo, um, koinei, ko, koinei pou o te whare o te reo Mauriora, e hāngai ana ki te rautaki o te reo Māori, nō te mea, ehara i te mea ka tino whakaako mātou i a koe ki te kōrero i te reo Māori, um, engari me mōhio koe kei hea kē te kounga o tō reo, kia āhei mm. mātou ki te awhi i a koe, ki te whakatika i te āhua o tō kawenga i te reo i roto i te ao pāpāho, i roto i te kawenga kōrero. Nō te mea he rerekē te momo o te reo, engari ko te mea nui kia tika rawa. Ā, kia kaua e roaroa rawa nā rerenga anō nei he rerenga Pākehā, ā, nō te mea ka, ka whakarangirua i tō tātou iwi mehemea kua kōrero, kua kōrero, kua tuhia Māori me te mea nei he whakaaro i te, pa, i te, i, he whakaaro Pākehā. Hoa anō ahau ki tēnā. Um, nā reira, koira te take kei reira tēnā paearu, um, kia mōhio ai mātou, kei hea te oka te kaunga o tō reo, mehemea rānei, e, me, me akiaki tonu mātou i a koe kia eke ki tētahi taumata e tika ana, kia uru mai ai koe ki tētahi o nā tūranga mahi pou kawe kōrero a te wā. Ā, heoi anō, me hoki tātou ki tērā whārangi matua, mō ka ina mutu um, te wā um, tāpae i tō tono, tūwhera ināianei, katia te rā horoi, uh, mā mātou e whiriwhiri i tētahi rārangi poto mehemea nui noa atu koutou. Nā reira, tokorima, kei he te kāmera, tokorima, hei te, kei te mihi e mātou, tokorima o koutou, um, e tutuki ana i ēnā paearu. Uh, ka uiuitia e mātou ki tētahi tokowaru o koutou, kia kimihia ko wai, kei a wai te ahi kia roa rawa tēnā mahi. Um, ina kōwhiria e mātou te tokorima, ā, ka whakaaetia, ā, ka whakarite mai he kirimana, ā, ka waitohungia tēnā kirimana e te tauira, ā, kātahi ka tīmata tēnei hōtaka. Nā reira, 12 o Tīhema kia rite mai, ā, ka tīmata, ā, tae rawa atu ki te 30 o Hune. Ka pai? Me te whārangi whakamutunga o tēnā, o tēnā pae tukutuku, ko te, ko te, ko te, ko Nānā Mawaea māua ko Te Aroha, nā reira, mehemea ētahi hiahia ana ētahi whakamāramatanga mō te āhua o te hōtaka, mehemea Ehara tēnei te tangi o te manu, kei te tangi anō taku waea. Um, heoi anō, mehemea um, hiahia ana koutou ētahi atu whakamāramatanga, kei reira a māua nama waea, kei reira te īmera ka tae atu ki a, ki a mātou katoa o te whānau o te ia ka oho, otirā o te korimako Taranaki. Mm, hei, kua, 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 kua mutu, no te mea, heka, rō rawa te kōrero mō tēnei, um, me te mea kua tutuki te kō, ngā kōrero mō, mō te pae tukutuku. Ko he rawe. He, he kaupapa nui tēnei. Uh, ko tahi wiki e toi ana, uh, kei te waiwai mātou i ētehi akonga, kia urutomo mai ki tēnei kaupapa o te ia ka o. Nō reira ka tika kia pērā rawa te roa uh, o ngā waka māuki, o ngā kōrero waka māui, māuki, te waka mārama atu, waka mōio, wānui atu rā uh, ki te iwi, kia rere wānui atu rā ko tēnei pānui ki koutou e ia i ana, uh, kia urutomo atu ai ki te, ki te wānanga, ki tō roe ana rāua tahi ko Te Aroataa. Tonoa mai e hoa mā. Uh, nē, me tō taha, me, me tō taha, me te whānau o te korimako. Nē. Uh, Kei tōna tikanga mā kōrua ko Te Aroa te kaupapa e, uh, e tiaki. Engari, ah, kei, kei kora ahau uh, te tautoko i a Roehana rāua tahi ko Te Aroha, engari mā rāua uh, te kaupapa uh, e te wānau, e, e hoa mā. Ko Roehana te pouako matua, uh, ko Te Aroha uh, te, te, te pouako ahurea anō hoki e tautoko atu ai i a Roehana. Nō reira, mā rāua te kaupapa e kawe, māku e tautoko, mā mātou ko Tipene ā, me te wānau o Te Korimako o Taranaki. Yeah. Nō reira, he, rau, he pai ēnei kōrero, he, he kōrero anō, he whakaaro anō o kōrua? Well, kei te hiahia au kia whāngai aku, taku māra. Hoki atu koe ki tō māra. Kāre he whakaaro. Ā, hoki atu au ki taku, te, te mahi māra, ki te whakatupu te kai mō te Kirihimete, nō te mea kāre au hiahia kia pau i aku moni katoa ki te hokona i nā kāpiti 20 tāra, i nā kare parāoa, kare parāoa 50 tāra. Koira te mahi me hoki mātou Māori mā, mahi nā mahi a tātou kuia me nā karaua te mahi māra ki te whāngai i te whānau, nē? Koira noho ōku whakaaro, ā, ka mutu tēnā, ka poipoi a, mā, a mātou, a tātou tahi i ētahi rangatahi anō nei he māra ka pūāwai mai ai ko ngā wheako i roto i tēnei rāngai kawe kōrero. Ko tae mai te pātai ki au, ka, um, tēnei kaupapa o te ia ka o, kua whakaari ki roto katoa i te reo Māori, anake. Ai, well, ai. Well, hea te, hea te take ka whakahaere i roto i te reo Pākehā, nō te mea he tini nā kura mō te whakaako i ngā reo Pākehā ki tēnei rāngai, haere koe ki tētahi o ēnā whakaakohia ai. Ko te mate o te haere ki nā taha Pākehā, ka ako koe kia pēhea tō tū hei Pākehā. Koira te raru o tēnā. Ko tēnei hōtaka, ko te rerekētanga ki ētahi atu, kia noho mai koe ki roto i tō Māoritanga me te mahi koe i tāu mahi ki te hāpai i ngā kaupapa i mōhio nei koe. Nā reira, ehara i te mea ka ngāwari, engari mehemea kei a koe ngā pūkenga me ngā rautaki me ngā mahere, koirā te pūtake o tēnei hōtaka, ka ngāwari noa ki a koe ki te mahi i a koe. i roto, ki te kawe i a koe i roto. He kawenga nui te mahi i tēnei mahi. Nō te mea, he tokomaha nā tāngata kei te whakaaro ake rā, ka, kei te mōhio rātou he aha tēnei mahi. Engari kāre rātou e mōhio, nui te kōrero, engari ko rātou kē te hunga kei te whaiwhai haere i a tātou me nā kaupapa i te wā o te porotāika, i te wā o ngā taumahatanga, i te wā o ngā tautohenga, ko mātou, Te nuinga o ētahi o ā tātou ake whānau, he kōhuru i te kai kara, i te karere. He, he whakaaro tūkino tēnā, nō te mea kei te whakaaro ia e mōhio ana, e matatau ana ia ki ngā tukanga me ngā tikanga o te kaikawe pūrongo. Nā reira, kare, kare, mehemea kāre koe e mōhio, kopi tō waha, karekau e hiahia te whakarongo i tētahi kūare e kī mai ana ki a au, he aha aku mahi. Kei te mōhio au ki aku mahi, kei te mōhio au me pēhea taku whanonga i a au e whai ana i tētahi kaupapa. Karekau au i hiahia i tētahi tangata kei tētahi rāhaki e tohutohu mai ana ki a au. Kua mutu tēnā wā, nā reira mehemea kāre i a koe te tohungatanga ki te tohutohu mai ki tētahi atu, kaua. O aroha mai ahua lecture ināianei nē. Engari, koira tētahi whakaaro i toko ake i roto i a au. Um, mō te kawenga o tātou ki te tautoko i a tātou anō. Me te mea nei, ā, kaua koutou ngā whānau, kuia koroua e, e whakaaro, oh, ka haere taku, ka panaia atu taku mokopuna ki tēnei rāngai, ka waiho noa ia ki te pupuhitanga mai o te hau. Kau, kaua. Mm. Ko te mea nui, me tautoko te katoa o te whānau i te mokopuna. Ehara tā tātou mahi i te whakaako noa i a ia, ko tō koutou mahi whānau mā te tautoko hoki i a mātou ki te poipoi i a rātou i roto i, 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 i a rātou i roto i tēnei mahi. Ehara tēnei mahi i te mahi nāwari mehemea kua kore te whānau e noho mai ana um, ki te tautoko i te tangata kia tū pakari ai ia nō te mea nui, nui, nui nā wero ka haramai i, i ngā tini amuamu ētahi e whakaaro nei anei tō mahi. Ko au kei te mōhio, nui tonu nā tāngata o te iwi Māori, ko amuamu mai uh, mō ētahi o aku ho kaupapa, engari ko rātou i kawe i ahau, i takoto mai tētahi amuamu ōkawa mō aku mahi, kua hinga. Nō te mea i hinga i te kuare o te mōhio, i koretake rātou ki te whakautu i te waea, nō te mea ko te mahi o te kaikawe kōrero, he kī ake, anei te wā ki a koe, anei te wā ki a koe. Mehemea karekau te tangata e hiahia ana ki te whakautu i te waea, ka kūare, ā, ka waiho i tētahi atu taha ki te whakaputa i a rātou whakaaro, ehara nō te kaikawe kōrero tērā kawenga, ko te kawenga o te kaikōrero ki te whai i a koe kia whai wāhi ai koe ki tērā kaupapa. Mehemea kāre koe i te whakaaro, a he motuhake te, tērā mahi, E hika, e oho, nō te mea, kei, kua, kua pau te wā ki a koutou kūare mā, ki, mehemea ka pātai mai tētahi o tātou ki a koe, anei te wā ki a koe, whakaarohia, mehemea kāre e tika ana tēnā wā, hei āwhea tika ana tērā wā. Ka pau te kaha o aku tauira ki te whai i ngā kaupapa katoa me ngā reo katoa, me ngā whakaaro katoa ki te whakauru ki roto i tētahi kaupapa. Koira, koira te whakaakoranga kei a au ki te whakaako ki a rātou, um, kia, kia pai rātou. Me te mea nei tētahi atu āhua, te mate hinengaro, yeah, um, nō te mea taumaha ētahi kaupapa, kaupapa aituā, kaupapa kōhuru, kaupapa haere ki te kōti, kaupapa pēhi i a tātou, kaupapa raupatu whenua. Oh, heka! Taumaha o ēnā kaupapa, nā reira, kei a tātou te mahi ki te tautoko i a tātou, ā, me, koira tāku, ka whakaako ahau i a rātou kia kaua e kawe i ērā kaupapa ehara i a rātou, Ko aua taumahatanga nō te kaupapa, nā reira māku e whakaako kia pēhea e whakawehe i tērā āhua kia noho, kia hoki pai, kia hoki ora atu, kia hoki haumaru atu ki tōna whānau, ki tōna ūkaipō. Oh, ko Tangi te manu. Ah, ko mutu pea. Taku kauhau. Rawe. Pai? Kare a kōrua kōrero. Kōrero anō au. Um, oh, te tautoko, e tautoko pū ana e tātou mā. Koia te āuatanga a, o tēnei ao. Ā, nō reira, akoa i tēnei wā kei te whakaaro nā koe, oh, he, he nui te mahi. Um, he, me taikaha te tangata. Ā tātou, tātou katoa, he, he tangata taikaha. Ā, kare tātou pea i te mōhio he taikaha tātou, engari he tangata taikaha koe. Ā, nō reira, pēnā e ia i ana ki uru mai ki tēnei mahi, ā, anei e tatari ana a Te Ia Kāo'o ki a koutou, ki tau pai ā koutou tono, ā, ki a koutou, ā, nā kōrero, tuku mai ki a mātou, ā, mā konā tātou kite ai, ā, i te, i te unga, ā, ia kai, ā, ki tēnei momo. Ā, ka oki ake ki ngā kōrero a, Rai, a Roihana i mua rā. Waiho mā ngā kōrero, ā, mā, waiho mā ngā Māori ā rātou kōrero e kawe. Ā, nō reira, koia tāku e tautoko noa tēnā koutou i wai wā mai ki tēnei o ngā pāpāotanga a, a mātou, a Te Iaka o a Te Korima ko Taranaki. Mm, tēnā koutou. Tēnā rawa atu kōrua. Me ngā mei i wako e tae ki kōrua, ā, ku wai wā, ku wai wā i anō ā, ki Te Korimako o Taranaki, ki te iwi Māori whānui tonu, ki ngā taio i anō oki, ā, te waka tenatena poipoi oki i a rātou. ā, ngā uki o te āpōpō ki roto i ēnei o ngā mahi. Engari ko tētehi o ngā mea papai rawa atu ki au, pupuru katoa ki tō tātou reo Māori. Ā, nō reira e mihi ana ki kōrua, ā, roa ana e kore pau ngā mihi ki a koe. Ā, ku mōhio koe. Maringa nui nō tōku iwi o Taranaki nei, ā, ku wai wāhi koe ki a mātou, te tautoko i a mātou. Ā, heoti anō ki a koe, darling, kōrua tahi, nē? Waimarie ēnei cadets, akonga, me kī. Ā, nō reira, ā, kua huaki ki koutou e, e hoa mā, kua ora. Ā, te pae tukutuku, tonoa mai, nē, nē i e ia i ana ētehi o koutou, Te urutomo mai ki tēnei kaupapa o te ia kāoo. Ā, mā, mā Roihana rāua tahi ko te aroha koutou e manaaki e tiaki i roto i tēnei kaupapa. Ā, nō reira, ki koutou katoa e te iwi e te wānau tukua atu, ā, toatoa atu tēnei, ā, me kī hononga, ā, o, o te pukamata nei, tēnei pāpāotanga mataora ki ō koutou hoa, ki ngā tamariki mokopuna, ā, katoa, ka ki kite mai rātou, ki rongo hoki i ngā kōrero e āngai pū ana ki tēnei, ki tēnei kaupapa ātaahua rirerire e kīia nei ko te ia ka o. Nei ka mahi, nei ka tangi, ki koutou, ki koutou katoa, ā, i raro i te, me kī, i te painga o ngā kōrero kua, kua horapa kau atu rā ki koutou i tēnei wā. Ā, nō reira, anō nei aku mihi ki koutou o Te Arawa, ā, ka wai wāhi hoki māu ko Te Aroha te kōrero ki a koe ākonei. Ā, he kōrero ai waka kapi ake? Ko pai kōrua? Ah, no, pai, e mihi ana ki a tātou. Uh, kua roa rawa aku kōrero i tēnei pō, e, nā reira, um, ka mutu pea ki runga i te, i te pūtakenga mai o te ingoa. Uh, ka whakawhiwhia ki ngā tauira, um, ka whakaoho mātou i te ia kei roto i ia tauira uh, ki te kawe i te kaupapa. Kia ora. Kia ora, darling. Ia tono mai e tātou mā ki tēnei tā tātou kaupapa te ia ka o e tautoko pū ana ko te oho i tērā ia i roto i a tātou katoa ā, e, e wita mai anō tā tātou kaupapa, ngā kaupapa me kī, Pai Mārire ki a tātou. Tēnā koutou. Oh, tēnā koe. Tēnā kōrua tahi. Pai mārire ki a koutou e te iwi. Hei konā rā e te whānau.